Hola niños y niñas, ¿cómo están? Espero que estén muy bien. Hoy les traigo este video para seguir trabajando la conciencia fonológica, ¿cierto? Vamos a ir conociendo los sonidos de las palabras, ¿ya? Y vamos a trabajar con las vocales A y E principalmente, que son las vocales que ustedes han visto hasta hoy. Instrucciones. Vamos a ver el video junto a un adulto. Vamos a contestar cuando en el video se indique. Podemos detener el video si es necesario dar más tiempo para que ustedes piensen y puedan responder correctamente. Y lo importante aquí es disfrutar y entretenerse. Entonces, como les contaba, que trabajaremos hoy, vamos a comprender los sonidos que componen las palabras, trabajar con ciencia fonológica, pero vamos a trabajar con una habilidad que ya hemos trabajado, que es la segmentación silábica, y vamos a incorporar el sonido inicial vocálico, pero solamente con las vocales A y E, que son las que ustedes conocen. Recordemos, ¿qué vocales conocemos? A ver, díganme ustedes, ¿qué vocales ya conocen? Tenemos la A y tenemos la E, ¿cierto? Ambas vocales que ya conocen ustedes. ¿Listos para jugar? Vamos a escuchar con atención cada una de las palabras. 2. Vamos a segmentar en sílabas estas palabras. ¿Se acuerdan cuando lo hacíamos con aplauso, con los deditos o también lo hacíamos saltando, ¿sí? Y por último vamos a intentar escuchar, reconocer con qué sonido comienza. Tenemos un árbol. ¿Cuántas sílabas tiene la palabra árbol? A ver, la aplaudimos juntos a la cuenta de 3. 1, 2, 3. Árbol. A ver, veamos. Árbol. Contemos cuántas manitos hay y segmentemos contando con los deditos. 1, 2, 3. Árbol. La palabra árbol tiene 2 sílabas. Muy bien. ¿Y con qué vocal comienza la palabra árbol? ¿Con A o con E? A ver, escuchemos. Vamos a alargar la primera parte de la palabra para que sea más fácil identificar el sonido inicial. Árbol. ¿Comienza con A o comienza con E? Miren mi boca. Árbol. Yo digo árbol o digo árbol. ¿Con qué comenzará la palabra árbol? ¿Ya saben la respuesta? Vamos a verla. Y la palabra árbol comienza con la vocal A. Muy bien. Ahora, vamos a ver. Tenemos una, ¿qué es? Una estrella, ¿cierto? ¿Me ayudan a aplaudir la palabra estrella? A la cuenta de 3. 1, 2, 3. Estrella. Lo hacemos con los deditos ahora para lograr el conteo de las sílabas. A la cuenta de 3. 1, 2, 3. Estrella. Vamos a ver en la pantalla. Estrella. Contemos ahora nuestros deditos o las manitos en la pantalla para saber cuántas sílabas tiene estrella. Ayúdenme. 1, 2, 3. Y la palabra estrella, por lo tanto, tiene 3 sílabas, ¿cierto? Muy bien, este es el número 3. Ahora vamos a ver con qué comienza la palabra estrella. Voy a alargar el sonido inicial de esta palabra para que sea más fácil para ustedes identificarla. ¿Ya? Escuchen con atención. Estrella. ¿Comienza con A o comienza con E? Estrella. Digo estrella o digo estrella. Estrella. ¿Con qué comienza? ¿Con A o con E? A ver, pensemos. Vamos a ver la respuesta correcta. La respuesta correcta es E. Estrella comienza con E. Muy bien, vamos con otra. Tenemos un arco iris. ¿Me ayudan a aplaudir?
la palabra arcoíris a la cuenta de 3. 1, 2, 3. Arcoíris. Hagámoslo con los deditos a la cuenta de 3. 1, 2, 3. Arcoíris. A ver, miren las manitos que tenemos en la pantalla, los deditos que tengo yo. Vamos a contarlo. 1, 2, 3, 4. ¿Cuántas sílabas entonces tiene la palabra arcoíris? 4, muy bien. Y aquí abajo tenemos el número 4. Vamos a ver ahora con qué comienza la palabra arcoíris. ¿Cuál será su sonido inicial? ¿Será la A o será la E? A ver, escuchen. Arcoíris. ¿Comienza con A o con E? Arcoíris. A ver, ¿qué creen ustedes? Pensemos. Arcoíris. ¿Comienza con A o con E? Comienza con, a ver, veamos la respuesta correcta. Pongan atención. A. Arco iris comienza con la vocal A, con ese sonido. Ese es su sonido inicial. Vamos a ver otra. Miren, él es un erizo. Es un erizo. ¿Me ayudan a aplaudir la palabra erizo? A la cuenta de 3. 1, 2, 3. Erizo. ¿Lo hacemos ahora con los deditos? Vamos. 1, 2, 3. Erizo. Tenemos la cantidad de manitos en la pantalla, pero también la tenemos acá en mi mano. Ayúdenme a contar. 1, 2, 3. Entonces, ¿cuántas sílabas tiene la palabra erizo? 3 sílabas, ¿cierto? ¿Cómo aparece ahí el número abajo? Muy bien. Ahora vamos a identificar el sonido inicial de erizo. ¿Ya? ¿Será la A o será la E? ¿Con qué comienza? A ver, escuchemos con atención y miren la forma de mi boca. Erizo. ¿Comienza con A o comienza con E? Erizo. A ver, piensen ustedes ahí en su casita. Piensen, piensen. ¿Vamos o no a ver la respuesta correcta? ¿Vamos? Vamos. Erizo comienza con la vocal E. Muy bien. Vamos con otra. Tenemos una ardilla. ¿Me ayudan a aplaudir la palabra ardilla? A la cuenta de 3. 1, 2, 3. Ardilla. Vamos con los deditos. 1, 2, 3. Ardilla. Entonces tenemos acá y también tenemos en la pantalla, ¿cierto? Vamos a contar. 1, 2, 3. Entonces, ¿cuántas sílabas tiene la palabra ardilla? 3. Muy bien, como el número que aparece acá abajo, ¿cierto? Entonces, ¿con qué vocal comienza la palabra ardilla? Vamos a ver si es con A o si es con E. Ya, escuchen con atención y miren mi boca. Ardilla. Ardilla. ¿Comienza con A o comienza con E? A ver. Pensemos. Ardilla. Vamos a ver la respuesta correcta. Vamos a ver. Ardilla comienza con A. Por lo tanto, el sonido inicial de ardilla es la vocal A. Muy bien. Vamos a ver la palabra elefante. ¿Me ayudan a aplaudir la palabra elefante? Ya, la cuenta de 3. 1, 2, 3. Elefante. Vamos ahora con los deditos. A la cuenta de 3. 1, 2, 3. Elefante. Contemos. 1, 2, 3, 4. ¿Cuántas sílabas tiene la palabra elefante? 4, ¿cierto? Como el número que sale ahí. 4 sílabas tiene la palabra elefante. Ahora vamos a ver
¿Con qué comienza? ¿Con qué sonido comienza la palabra elefante? ¿Será con A o será con E? A ver. Elefante. Elefante. ¿Comienza con A o comienza con E? Elefante. A ver, pensemos en nuestras casitas. Les voy a dar unos segundos para que piensen y puedan responder. ¿Comienza con A o con E? Vamos a ver la respuesta. La respuesta correcta es E, ¿cierto? Elefante comienza con E. Ese es su sonido inicial. Y terminamos. Muy bien hecho, chicos. Muy, muy bien.